lupa di subscribe ya. Selamat pagi, jumpa lagi dengan saya Zuhadi Sogling Bro. Di channel ini saya akan memberikan tutorial yaitu mesin kasir blueprint. Ini dengan kerusakan yaitu baterainya menggelembung yaitu ini. Sedangkan baterai ini kalau beli sangat mahal. Nah, sekarang saya akan memberikan cara tips gimana baterai ini diganti dengan baterai yang lain, yaitu baterai ini saya akan mengganti dengan baterai center dengan ukuran 3,7 volt. Saya kasih 2 buah, saya jalurkan yaitu dengan cara seri ya pemirsa. Soalnya kalau beli batu aslinya ini, baterai aslinya ini sangat mahal, sekitar harga 200.000. Nah, sekarang saya akan menghemat baterai tersebut dengan mengganti baterai center 3,7 volt sebanyak 2 buah. Caranya yaitu pakai seri. Oke, simak terus videonya dan jangan lupa subscribe, like, komen ya pemirsa, dan terus tonton videonya sampai habis biar tahu cara gimana memperbaiki mesin kasir blueprint yang rusak baterainya tanpa mengganti baterai asli, soalnya mahal. Kalau pakai baterai ini bisa menghemat biaya. Ini baterainya kalau beli sekitar 20.000 per biji. Ini kasih 2 biji dan dirakit secara seri. Jadi untuk baterai asli itu dengan ukuran 7,4 volt 1400 mA. Sedangkan untuk baterai center ini 3,7 volt 1 biji. Jadi kalau dikalikan 2 sama dengan 7,4 volt, jadi sama untuk voltasenya. Dan untuk ampernya lebih besar yang baterai center ini. Baterai center ini untuk ampernya 4500 mA. Jadi kalau kali 2 9000 mA, jadi lebih besar. Oke, kita simak terus videonya dan jangan kemana-mana biar lebih jelas untuk gimana cara merakitnya. Apabila teman-teman punya masalah mesin kasir blueprint yang baterai aslinya sudah mengembung, kita rakit secara seri. Ini ya, kita solasi dan diberi untuk serinya itu dengan cara kabel disambungkan langsung min dan plusnya. Dan kita kasih kabel untuk jalur ke baterai. Jadi nanti untuk jalurnya itu langsung disolderkan ke tempat baterai.
kita kerok saja biar enak untuk menyoldernya. Yang plus warna kuning dan yang main warna hitam. Kabelnya secukupnya saja. Kita bungkus pakai isolasi nasional. Oke, setelah itu kabelnya itu kita solderkan ke bagian tempat baterai, dan jangan lupa min plusnya jangan sampai terbalik. Kita cocokkan dengan baterai aslinya. Lalu kita solderkan ke tempat baterai. Ini katanya teman saya, setelah pergantian baterai tersebut maka lebih awet untuk voltasenya, lebih awet dalam penggunaannya. Ini ya, kita coba. Ini untuk baterainya asli 7,4 volt 1400 mAh. Begitu ya pemirsa, caranya mudah saja untuk modifikasi baterai untuk blueprint, alat mesin kasir blueprint, dengan mengganti baterai center 2 buah. Oke ya pemirsa, semoga bermanfaat untuk video kali ini. Apabila teman-teman mempunyai masalah untuk mesin kasir blueprint, oke, terima kasih.